Aa, Zümrüt teyze arıyor. Hayırdır inşallah. Efendim Zümrüt teyzeciğim. Nasılsın kızım? İyiyim, sağ olun. İyi. Hallim geliciydi size. Ne oldu o iş? İptal oldu. Ha. Halil gelemeyecekmiş. Cumali amcanın hastalığını yeni duymuş. Konağa geçeyim dedi. Anladım kızım. Anladım. Hadi Allah'a emanet. Ana ne diyor? Babasını bahane etmiş. Ne diye bahane etsin anacığım? Yeni haberi oldu demek. Savunma bana şunu. Sanki ben bilmeyeyim malımı. O kız yüzünden vazgeçti. Ama yok. Bu defa harcatmam Halil'imi. Dar ederim buraları o kıza. Halil? Babam hastalanmış. Anne. Nerede? İyi mi şimdi? Yukarıda uzandıydı. Halımı sormak anca mı geldi aklına? Yeni öğrendim baba. Duyar duymaz geldim. İyi, hoş gelmişsin. Utanmaza bak hele. Şurada ölüp kalsam cenaze namazıma yetişemeyeceğim. Akşam neredeydin? Kan beynime sıçramış, soluğum kesilmiş, Halil Efendi kayıp. Kayıp değildim baba. Bağ evindeydim. Bu soysuzun kızı geldi diye gittin oraya değil mi? Cumali. Az sakin ol. Baba yeter. Ne olur yeter. Yahu 20 yıl olmuş sen hala aynı yerdesin. Sen ne ara çıktın o yerden de Karadağların kapısında elçi oldun? Neye laf söyletmiyorsun onlara? Baba olan oldu, Seyit Ali amca acısını çekti. Neyin kinini gidiyorsun? Kızı çıkmış gelmiş, ne yapsın? Babası o onun. Bağışlayıp bağışlamamak da bize düşmez. Ayrıca benim kimseye düşmanlığım yok. Öyle mi? Dostluğun da olmayacak o vakit. Bu evden hiç kimse Karadağların eşiğine yaklaşmayacak. Ne ölüsüne ne dirisine. Duyarsam konağı, dükkanı başlarına yıkarım. Bu böyle biline.